Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel Salva dan Zawa. Video kali ini kita akan main capit boneka lagi ya teman-teman. Ikutin boneka apa mas? capit Boneka apa ya? jajan. Jajan. Tuh ada boneka Cinemoro teman-teman. Yang ini tuh apa tuh? Cinemoro tuh. Masukin mbak. 3. Jangan dipencet dulu. Kalau misalnya tidak ngerti, sih. Ya ternyata rusak teman-teman mesinnya. Mesti lembut. Nih. Singkat gini ya. Bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lagi ya. Coba yang lain. Ayo, Ini ya. Ini ya. Lagi lah ya. Ayo lagi ya. Ayo. Tiga. Udah, jangan dipencet. Ayo kebiasa. Kan? Bentar deh, bentar lagi udah mau siap. Guys, kita coba ya guys. Jaga atau enggak ya guys? Nah, Pak. Ini ya. Siap. Sekali aja. Oh, sekarang. Aduh. Nih. Ini terakhir ini. Hahaha. Ya. Oke. Cinnamon. Coba, Pak. Oke. Kurang red, Ini. Nanti ayo ya pencet. Udah, coba, Pak. Ayo jangan kita bareng-bareng. 1, 2, 3. Ya kita nggak dapet lagi teman-teman. Udah dulu ya teman-teman, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dadah.